Labang ke ok kimung lo bon jo. Ok. Ke Lempum Sokchon pu di jo. Jo. Kecho kejun ahormu langpong pen lang kebi an lapen ok. Non ke adap baji throksi avelang, amatsi hun melan tok mon ajat la. Langme vanlo aber pen ke he. Aber pen ta langmesenlo, tame la aber pen ta ronghi lang mati di, ronghi helang jo. Diphu flyover tanglaplo bon pu nangke la. Tame tanglap le lang jo. Hau lapu aber ke stadium lo, dak pen mang langmepik an jo. Arum ta kesapha ni dolang lapen tovar ta pon lang, arum ta tovar pon ni mati di. Athak ke langsi di ho, langmesen nangnak lang. Ini ke tang pameme la. Ko arum ke nonsi rong kehilok lang bo. Lapen la athak ke pangthir nai dolang ho. Lapen la kungkung ta pipine ke-ar dopik jo, labang ke kopine la Karbi atum kardengdeng el bon jo. Amen chinine lasonsi Karbi atum ape achoi ape amang lahai si akungkung abang ke kebi lo jo. Ke dak pen abang ke langmepik an jo. Oh, la stadium hedi ho. Hek dak lo mati ladak pen abang ke ho di. Langmepik an jo. Nangjui tha non gari kekom angko hedi, la gari aphan kepadam kepavang permission pipe angko he. Non angko cholo mon ke gari pitpit patpat ko kelang dah hedi. Phere memeji gari prap pipe mati. Non angko cholo. Jo, current hui nonsi fitting bom lang bon jo, lahai tang lang lang le jo. Dak pen abang langmepik an ho la hedi ho. Khela le biji jai le bi pete me ladak pen abang ke mo ticket nai pete angsong pen. Angsong pen lang longpo po bon ho dak abang ke. Anta mo apor te dip chek haiji bon. Jo. Langmepik lo. Ne non angko ke tiar tiar lang pa di, langmesen lo. Mo Jirikinding abang si koson di ne den ta. Jirikinding abang ke koson chini dalo mo Jirikinding an abang ke. Ne non abang ke tangte lang ho la abang ke Sarsing Teron Langkung habe tha. Ho la hedi ho. Langmepik an lo. Kon tanglo ma tangte ma pu nangkelang masi vang neli ta he. Tame tang pameme lang si theklong jo. Dak abang nai pasun adim, nai pajut adim lo jo. Labang post office lo dei. Ha labang Abana along bus stand lo. Dak abang nai pajut lo. Lahai ta ke-ar pon, palangmepikpik jo. Lahai ke Karbi atum ape haihui he. Pe along, kopi pi nen la Karbi atum apekok along, pe amang he. Lahai si bi-et lo. Lapen, laso ahormu hedi ho, jo. Mane athak glass fitting chek ason, di. Langmepik an lo. Tame all in all abang ke tangte lang. Lapen monit ta non amat ke chehelat o-e lang jo. Mane la video nangselam atum, penang atum vangvang he, video nangselam atum he. Video nangselam atum aphan abang ke vang ke vang o. Sitame, nane kedam amat vangpet pu abang ke, avelang la gari pen abang he. Lake non dambom dambom te ho la Abana bus stand ho dak lo pla dampo. Lapen lapu abang ke ho pulo, Manja pen kevang atovar lo. Langmesen lo lasi, vangtha non ko la gari aveng ko he nanglitum kadokave tame langmesen lo lapen haladak mo gari do-olo pulotangte mo an ke kedam kevang siksak po. Dei, ponchot lo labangso alam arjan kelang pen nangtum ning sam pute subscribe tha kadokave ta. Nangtum aphan ning thelo kadokave ta. Ho labang ke Semson Sing Ingti apak lo dei, dak angsong pen ke langmepik jo, fishery do, hem do, hem ta bonglong tongtang, bonglong chenchan amai di. Prekvik langmepik di labangso apak ta. Mo nangjui tha nanglitum ta non nang opening ne lang pon labangso garden abang. Labang ke ok kimung lo bon jo, ok kimung kali. Oh, ha koson lo ok kephi di. Diphu along Karbi pimar atum ok kephi, ok kejor ong-ong amatsi flyover along ta ok kephi kota ke-ar pon bi pon kok lo. Labang ke pini arvo pen an kimung ya lo bon jo. Neli ho ladak elong adim nangpaklang pu dolang ho. Elong adim nangpaklang lang pu. Ho lapu eno thengpi ta do ho, la ho pu no thengpi ar ho. Hapu ta langmepik pi jo, lason arvi ar-e, arvi ar-e arlap hedi ho, langmepik an lo. Adim abang ke. Labang ha koko sarpi lo bon jo. Hala pu are parai lang lote, mane angsong man ke aduk jangplung ma hedi, langmemedetlo alam abang ke. La-an langme parpedetlo. Pen hala pu aber ta pangthirthedet lang mati. Non amat ke na athak ma athak ko ni rong bit prui prui anchot la. Lapu-an le kadokave ma le pangthir-et lapu kali le. Yo. Osomar atum aphan nangpajui te non ko cholo. Mon ke gari dopikpo jo. Kecho kejun ahormu langpong pen lang kebi an lapen ok kephi ok kemung bok bok lep dak dak hedi. Lahai si ke-arsi padodo lo yo. Jo lahai ta mane fitting tangte lang jo, lahai kaheno lone koson lone labang ke fitting te lang. Ketangte do lang alam abang ke lahenlo masi. Gari abang pavang longledetlo bo. Oh, lahai Karbi atum chong kedam pipine pusi arlap le. Pen nelong din neling paklang po hedi, le chet la ho ladai ho. Hadak ta lang mepik achar pen he. Paklang ponpo. Paklang pon lap dei. Okay. Lempum Sokchon pu diyo. Lempum Sokchon kekan he. Lang mepik a laivar longlo dei lata. Ya. Han kiri dak. Neli ho dak pen paklang thupo dei, ha kaprek adi. Non abang ke vangbom vangbom pen kelak lo keng pen. Ho la Rongnihang, kopilo la forest office he, ha ladak pensi pu keng pen vangbom vangbom dak aban a bus stand anlo mati. Anke laso dak pu nanglangbom vangbom nanglangbom vangbom lo namai kelak ta kelak lo lapen labangso vlogs pensi pajut kok pon marli atum, lasi labangso alam arjan mate a vlogs jongsi langmesen pu tangte nanglitum like comment tame pitha. Lapen nanglitum aphan ning thelo lapen subscribe po pusi ning thelo. Kardom, dome thakme.